In su cincuantatres, in Santa Justa, Andreas Fridolin Weiss Bengtsson, piciocu de dexeset'annus, beniu de Danimarca cumenti a turista, intendit sonendu launeddas e nd'abarrat spantau. De sa dì, cun vera passioni e cun totu is fortzas suas, si donat de studiai sa prus antiga mùsica sarda po dda connosci e dda fai a connosci a totu su mundu. Bivendu cun sonadoris e cantadoris in Crabas, Santa Justa e medas àteras biddas, registrat sonadas e cantadas, imparat a sonai launeddas e a fueddai su sardu. E in su sessantanoi pùbricat su libru de is launeddas, chi po valori scientìficu est ancora su mellus, e in prus lassat, prenda nodida, is registratzionis, is diàrius, fotografias e pellìculas. Ma impari cun sa mùsica 'olit connosci sa genti, cumenti bivit e pentzat, màssimu aundi po cosas meda sighit a bivi a s'antiga. Po cussu passat mesis e mesis in Nule, fadendu unu stùdiu chi no at pòtziu acabai po nexi de su mali chi ndi dd'at liau a trintacinc'annus. Po onorai s'arregodu de custu giòvanu, chi at dedicau a sa Sardigna is mellus annus de sa vida sua, eus cumpostu custu documentàriu, ponendu impari registratzionis, pellìculas e fotografias fatas de isse etotu. Ita nova prenda mia de mei non c'est mali seu pentzendi solomenti ca tempu miu passau po mei no torrat prusu. Susana fata Anna, Susana fata Anna, t'istimu de pitia, ti amu ancora manna. Anna fata Maria, Maria fata Gesusu. T'istimu de pitia, ti amu ancora manna, ma no t'abbandonu prusu. Feli serra sa porta, Feli serra sa porta, Mi 'essint suspirus e de su coru cust'orta. A freti po is didus e tirandi sa crai. Mi 'essint suspirus de su coru cust'orta sene mi nd'acatai. Bere cant'at agatau, bere cant'at agatau, Nd'at ai tentu istentu su Deus chi dd'at fromau. Unu at mortu in guventu i asuba 'e una mesa. Su Deus chi dd'at fromau nd'at ai tentu istentu in mesu 'e tantu bellesa. Gravellu de su Sannori, gravellu de su Sannori, s'ofetu chi at patia ma no dd'as a crei amori. Ddu at in sorti Andria e in ordinti in guventu iant posta po fragai.